Wnet lato. Za parę dni będziemy mieli już te kalendarzowe lato, a człowiek się teroski taki jakiś zgniły zrobił, giry by dur w kastrolu tąką i telaj no dobrze, i że we każdym trzynku je teroski już naisto zimny zelter, co by sam już nie godać o tym, co każdy hobmonoj baży rod, łopsztalować. Niekiedy to i do badenszteli pendalują już, co by się kapka otoplać, sztuchrać we wodzie przy tej hicy. No, można nie za tela jeszcze tej hicy nie było, ale mogę jeszcze być. I oto tam już wola, mą festelnie rod poklechtać się po lekuśku na planty, kole tego Krankenhausu. No, nie ino tam, ale o tym nie mogę sam za tela godać. I tak ci pogawcy naokoło za tymi poseblykanymi działchoma. Dołek też pozór, i że latosik dosyć czas przypiór głęboczonie, co naisto wiedzą już i miarkują te frele, które się łońskiego roku na wywczasach nie uwachowali i te rozki mają po ptokach. A zasik te, które nie pochytali się we Sylwestra, to te rozki jeszcze mogą ci oblyć szlajery i lapko się wydać, podwiele ich kachlusy się jeszcze nie kapli, o co tak naisto się rozłazi. Bo to jest tak, jak tu plikował Karlik ze Kocyndra, kiej pytał, czym jest insze wesele od pogrzebu? Nie wiecie? Tu żykna. Na pogrzebie wszystkie ślimtają łoros i teros. A przy wiesieli to dopiero do beku się dają na bezrok. Choć ani wtorek, to i na drugi dzień, kiedy się tak richtig spamiętają i spokopią, co też to im teroski świekra dur i jednym cięgiem bajszlować będzie we chałupie. No ale można teroski coś ich zaratowego szpasu. Wiecie, połnia tego miesiączka, na bzdryngolony Karlus przysnął na cmentarzu. Deczko nie schodził, ocucił się kucho za ziero, noc, miesiączek blinduje po ślepiach, bierze się, co by pójść ze tego Kirchowa raus i sam gawcy, i że kopidą kopie grób. Pomedikował se ten Karlus, trzeba będzie tego kopidoła zdziebko przelęknąć. Przyszedł tak ku niemu opaternie po cichuśku i kiedy już był już blanko, ale niego wrzysknął. A ten kopidą nic, oby go nie słyszał, oby się nic nie przydarzyło. Dalszy kopie ten grób. No ten Karlus juzaj. Juzaś nic, kopitą kopie dalszy, ani się obejrzał. Kto tam tak rycy? No toż ten łożyrok jeszcze roz, a jego juzaj blank się ten kopido nie przelęknął i na kopie dalszy. Obierknął się ten Karlus na konfleku, poszedł ku bramie cmentarza. Już miał zebrzyć wieżę tego cmentarza, a sam nagle ze zadku wtosik praszci go bez łeb szaflu. Nie, chciałeś się ty giździe dziebko szpacerować po Kirchowie, to się szpaceruj. Chciałeś straszyć, to stroż, ale sam za ten cmentarz wylazować to ty naisto nie będziesz. Oj, więc pniok.